Telanjang bulat di depan umum, tapi dia pakai baju. Ustaz, apa maksudnya itu telanjang umum? Rahasia di dalam rumah tangganya dia beberkan di media sosial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pappuang malebbikkeng Bapak Ibu hadirin wal hadirat, terkhusus pengantar mempelai wanita yang sama berbahagia. Alhamdulillah, inilah ungkapan yang paling pantas diucapkan pada kesempatan yang sangat berbahagia ini sebagai ungkapan rasa terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya, terutama nikmat jodoh yang diberikan kepada kedua mempelai adinda yang kita saksikan duduk bersanding di hadapan kita bagaikan raja dan ratu sehari. Salawat dan salam tetap tercurah kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi suri tauladan yang baik serta rahmatan lil alamin. Pappuang malebbikkeng Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang sama berbahagia, terkhusus kepada adinda mempelai laki-laki. Ingat, tugas dan tanggung jawab kita sebagai seorang suami, sebagaimana yang saya sampaikan tadi, adalah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki adalah pemimpin bagi wanita. Iyatona tu sebagai bukti jancitta lao ri beneta sibawa pammatoangetta. Engka tu aga-aga denre itiwi, jokka ku bolana botting. Magi na ipakalebbi? Idoko kaing mapute, na inappa to tiwi engi matteddu bolong. Kalamanna idi bottingi naturungeng puse ja dega teddungiki. Yang penting matteddumi pangolo sompa Nabi. Aga isenna ilaleng? Dotta, guys. Dotta. Dotta remmeng. Tapi jangan melihat dari dottanya. Apa? Lihat makna di balik simbol dotta yang ada di dalam sompa Nabi itu. Magi na ipakalebbi? Nasaba iyanaro jancitta idi oranede, jancitta idi lakkaiye lao ri beneta, sibawa jancitta manettuede lao ri pammatoangetta. Aga isenna ilaleng? Nomoro seddi engka cippe sube. Magi na cippe sube? Bettuanna, narekko engka lakkai lo anre ca eco, lo manre ca makkareso, de na lo sappa dalle, akkeda bawanno, edde bawanno, Mbo. Ala cippe sube medde. Pamage, kakka ko patiwi cippe sube, majjanci ko loko makkareso, sapparengi dalle hallala, na mapaccing benemu. Iyatu makna kenapa ada cippe sube. Na iyatoni wettunna yakkaceccengi dalle'na Puang Allah Ta'ala. Adinda, engka baca-baca melo pagguruakko ndi. Tapi cicami tu pau. Iya ku bekka dua, manu silibinengeng mupenre takalala. Oh, pagallo remme benni. Apa magai? Iya to upake, guys. Alhamdulillah. Dalle'ku, paccaramaku, alhamdulillah. Kalamanna tallima ku sessu tolak ni sesa. Makkada itu matoriolota. To matoriolo, guys. Tapi ya baca-baca ku pi laleng kamara, matu kenniwi, nah, aja murukka. Narekko muruntu nyamengnge, nyameng, nah? Nggak paham. Pallebbai dua paleppong limammu makkatenni ko anu mallise. Loka elo tanewi. Mupaham mallise e? Yes. Ih, najelli, guys. Najelli, guys. Loka je pagur, tapi mapaku bettuanna ada. Aja ustaz, pahangi. Najelli, Mbok. Lebih wiwenni, mupaham mallise e? Upaham, ustaz, kapua. Jujur paha, wasa aja mi yolo matanra ladde meno. Nainappa. Akkatenni mallise, nah, mallise, mallise, mallise. Nah, mallise. Nainappa, depa tu napura. Napigau-gau ke iyaro. Intina iye. Paconga ulummu. Ulu yase'na. Puang. Aja mukura mappakuro mentang-mentang de'gaga bali bolamu kuro hodo. Nangkalinga mapunda tu Pak Camat, kada Muhammad, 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 iga siro re bolae. Baru majabatan tu ilomu, nangkalinga punda tu batu kuro kada Muhammad e. Guru-guruna si ustaz e iya. Laleng ati, magi iya maloppo saddaku, paciceng mi lo pudakko. Den genne BK2, pakku BK2, manu silibinengeng, paccera'na. Tanyamengeng nasappa dalle'ta Puang. Pada toha nyameng urasakangngi makkekkuangnge. Yammenasaiwi wettunna yakkaceccengi dalle'na Puang Allah Ta'ala, manyamengi runtu pada nyamenna iyaro. Tapi yakin namakkareso. Narekko yakiko bawang de' muakkareso. Makkeda ustaz, bekkalima kalo mello Puang Allah Ta'ala siwenni. Iya ko purani Salasa, subuh Salasa si. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, aga pisenna? Doccili pamuttu. Magi na doccili pamuttu na sennu-sennu mata-mata mata. Adinda mempelai laki-laki, majjanci to ri benemu ri pammatongemmu. Makkeda iyaro doccilimu, doccili, doccili. Lono palette i jaringanna. Jaringan aga? Yakku biasa wettummu kallolo jaringan 3G, lamba loading 3G, yakku purani mabbene, harus ni ipalette 4G. Apa yakku 3G, lalo tes, lamba loading. Makanya, yakku tersinggung ko, tappa kada bawono, la 3G. Bettuanna ada lamba loading. Kan majjanci ko. Mappipi TV ki, doccili pamuttu. Yang ketiga, agapi kanana-kanana silibinengeng. Bukan batu lesu kita tak kanana-kanana silibinengeng. Aga bettuanna? Majjanci ko ri pammatongemmu, melo kukangkangi eppo matong. Eppo aga? Eppo yang saleh dan salehah. Bagaimana cara kita untuk mendapatkan keturunan yang saleh dan salehah? Kita kembali kepada hadis. Riolo de' napa najaji. De' napa Naseng tu teh madoko be paman. Hai. Tapi apa? Karena biasa Ustaz, iko bicara sebelum Cakar dulu, Gere. Aku beli. Oh, malam pertama. Inilah yang ditunggu-tunggu pengantin baru, guys. Oh iya, pas selesai. Ya, boleh nak bismillah. Bismillah. Lumayan, Pak. Maka kita lihat, kita lihat keadaan sekarang, apa yang terjadi? Kenakalan-kenakalan remaja di sana sini jadi begini. Ini tidak buang anak mayro. Nah, kenapa lingkungan, Ustaz? Kalau bukan menjadi lingkungan. Padahal bisa saja terjadi kenakalan pada diri anak kita karena faktor kita. Mari, wettunna yebbu anakta kajili-jili de'gaga parengngeratta Puang Allah Ta'ala, akhirnya jadi anakta kajili-jili to. Pak, wassele ebbu kajili-jili. Kamakana Nabitta, "Addibu auladakum qabla wiladah," perbaikilah anak-anakmu sebelum, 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 dan sebelum. Makanya, tabe, pundi, tabe. Minimal itu, no? Jaka bakal gampang apa ponco di neraka. Agar supaya kita bisa mendapatkan keturunan yang saleh dan salehah. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, ya sembarang ke pese. Senyum. Karena Rasul mengatakan, adalah bagaikan perhiasan dan sebagai Hah? Sebagai istri yang saleh. Baca-baca. Hadirin hadirat jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, dalam membina sebuah mahligai rumah tangga tentu harus seia sekata antara suami dengan istri. Dan di dalam membina rumah tangga pasti ada namanya riak-riak. Tidak selamanya mulus. Pasti ada, pasti ada. Makanya, apabila kita mendapatkan sebuah masalah di dalam rumah tangga, ingat, jangan curhat di media sosial. Jangan curhat di media sosial. Jangan curhat di Facebook. Tapi apa? Ista'inu bis sabri was salah. Sabar, salat. Sabar, salat. Insya Allah, masalah yang ada di dalam rumah tanggata, insya Allah pasti akan mendapatkan solusi yang terbaik. Tapi apabila kita curhat di media sosial, yakin dan percaya, bukan solusi yang kita dapatkan, tapi apa? Masalah demi masalah yang kita dapatkan. Dan yang terjadi sekarang, makanya kami di kantor urusan agama selalu menyampaikan kepada setiap calon pengantin datang, apalagi kami sebagai penyuluh agama, bahwa banyak yang terjadi sekarang, orang telanjang bulat di depan umum tapi dia pakai baju. Ustaz, apa maksudnya itu telanjang umum? Rahasia di dalam rumah tangganya dia beberkan di media sosial. Itu berarti kamu telanjang bulat di depan umum, tapi kamu pakai baju. Karena kenapa? Rahasia itu kan milik kamu. Jangan curhat di media sosial, tapi curhat kepada siapa? Curhat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, sebagai kesimpulan kepada kedua mempelai, karena tentu pengharapan kita dalam membina mahligai rumah tangga, nasengngi suttu matorelota sipuppurengngi pakkaju sero. Iyana biasa upagguruangngi alena cero botting wettunna ku KUA, makkedaka, iya kuttama'no kamara'na benemu, jemput benemu, puramu mannikka. Wettunna tama'ko kamara'e, mupasangengngi ciccing passio benemu. Mahar. Setelah pemasangan cincin, pasti tukang foto mengatakan jabat tangan. Dan inilah jabat tangan, jabat tangan sakral. Kenapa? Di sinilah pertama bersentuhan kulitta dengan kulitnya istrita setelah sah menjadi sepasang suami istri. Di sinilah bersentuhan pertama kulitta dengan kulitnya suamita setelah sah menjadi sepasang suami istri. Makanya, iya upagguru sininna calo botting yang ke ku KUA Liliriaja, ajja lalo muajjaba tangan kosong. Aga nabalingekka, Ustaz, siaga yang pello, engka de ucarita pello. Aga padenna? Abbaca-baca ko. Aga ibaca, Ustaz? Tapi maka aja nanti mubacai. Apa iya ku te mubacai? Pabbellei. Tapi iya ku ati metto, yakin itu adalah jarang bohong. Aga ibaca? Dua kalimat syahadat. Ih, iya mataro pale Ustaz. Iya, iya memang. Tapi ini semaknana. Setelah itu, suami istri harus membaca. Setelah itu berdoa. Sambil jabat tangan, "Ya Allah, persatukan kami berdua, ya Allah. Jangan pisahkan kami, ya Allah. Sebagaimana Engkau mempersatukan dua kalimat syahadat yang tidak pernah berpisah." Sejak kapan dua kalimat syahadat berpisah? Tidak pernah. Iya tona napake tomatoatta riolo. Jarang tu ita tomatoatta massarang ku pengadilan. Aga passarangi? Al-maut. Aja napassarangi. Apa laki-laki telah almarhumah juga sama-sama tidak mempunyai ibu kandung, tapi mempunyai bapak kandung karena lebih dulu berpulang ke rahmatullah. Oleh karena saya mengajak kepada kita untuk bersama-sama mengirimkan surah Al-Fatihah dan diniatkan pahalanya untuk ibunda almarhum, almarhumah ibunda mempelai laki-laki ila hadhihi niyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma jama'tana hadza jama'atan marhumah wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'sumah. Allahumma iftah alaina abwabal khair wa abwaban ni'mah wa abwabas salamah wa abwabal quwwata wa abwabas sihatika wa abwabar rizqi wa abwabal jannah. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada wa hayyi lana min amrina rasyada wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin, Muhammadur Rasulullah, As-Sadiqul Wa'dil Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat yang saya berbahagia, demikian yang saya sampaikan, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi.